Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Hamdan yuafi ni'ama yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allah bika asbahna bika amsayna bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, semoga kita senantiasa berada dalam rahmat Allah, terutama saat kita berada di rumah Allah ya. Saat kita bersolat jamaah, solat sunat, baca Quran, berzikir, bertazkirah, berarti kita itu berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang nak dibincang pagi ini sedikit zikir yang disebut dalam khutbah Jumat kemarin, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadir rasula. Dalam hadis sahih dinyatakan siapa yang membaca zikir ini katanya layak dapat surga. Yang bercerita di sini Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Ini termasuk sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis ya. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu mendengar Rasulullah SAW menyampaikan pesan dalam sabdanya. Apa kata Rasulullah? Ya Aba Sa'id, wahai Abu Sa'id, dipanggil nama ya. Man radiyallahu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wajabat lahul jannah. Siapa yang rida Allah sebagai Tuhannya, Islam agamanya, Muhammad nabinya, layak dapat surga. Didengar oleh Abu Sa'id. Fa'ujibalaha, kagum Abu Sa'id mendengar hadis ini. Kagum dia, lalu diminta a'idha alayya ya Rasulullah. Apa tadi? Tolong sebut sekali lagi katanya. Tolong ulang sekali lagi. Lalu Rasulullah mengatakan, siapa yang rida Allah menjadi Tuhannya, Islam sebagai agama, Muhammad sebagai nabi, layak dapat surga. Kagum Abu Sa'id mendengarnya. Kita kena kagum juga itu. Abu Sa'id yang mendengar hadis ini, fa'ujibalaha, kagum dia mendengarnya. Mudahnya nak dapat surga itu. Kemudian ditambah oleh Rasulullah dalam lanjutan hadisnya, sumaqal wa ukhra. Kata Rasulullah SAW, ada lagi tambahnya. Yarfa' bihal al-abad mi'ah darajah. Atau yurfa' bihal abad mi'ah darajah fil jannah ma baina kulli darajatain kama baina as-sama'i wal ardh. Ada lagi kata Rasulullah lanjutannya, amalan yang ringkas, amalan yang istimewa yang menyebabkan derajat orang itu nanti diangkatkan di jannah 100 level. Antara satu level dengan yang di atasnya seperti dari bumi ke langit sana. Qal Abu Sa'id bertanya, wa ma hiya ya Rasulullah, apa amalan itu yang mengangkatkan derajat 100 derajat? Baginda mengatakan, qala Rasulullah SAW, al jihad fi sabilillah,
al-jihad fi sabilillah. Katanya itu berjihad di jalan Allah, berjihad di jalan Allah. Itu maka orang dulu bila cerita bab jihad berebut-rebut. Bila cerita bab jihad berebut, tidak ada yang mau ketinggalan. Baiklah, balik kepada zikir yang disampaikan dalam khutbah. Zikir ini sebenarnya ada dalam banyak hadis ya. Antara lain zikir ini karena dibaca 3 kali pagi, 3 kali petang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. 3 kali ya, termasuk zikir-zikir ma'thur nih. Baca lepas subuh, lepas maghrib. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. Dan di sini ada juga yang dikemukakan hadis Imam Muslim. Ini berkenaan dengan zikir semasa mendengar asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah ketika azan. Ini almarhum ya, Syekh Ali Jabir sering ini bertazkirah dalam YouTube. Orang kita yang jarang mengamalkan zikir ini, ketika mendengar asyhadu an la ilaha illallah, sebutlah asyhadu an la ilaha illallah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadir rasulah. Hadis Imam Muslim ya. Apa hasilnya? Diampuni dosanya. Diampuni dosanya. Bila mendengar laungan azan asyhadu an la ilaha illallah, demikian juga asyhadu anna Muhammad Rasulullah, bacalah zikir yang disampaikan dalam khutbah Jumat kemarin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. Subhanallah, subhanallah. Jangan lupa ya, dibaca dulu, sering dibaca siang malam, pagi petang, terutamanya macam yang dikatakan tadi, 3 kali pagi, 3 kali petang ya. Kemudian bila saat azan, tunggulah. Asyhadu an la ilaha illallah, katanya. Asyhadu an la ilaha illallah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. Dalam hadisnya, siapa yang membaca zikir ini ya, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadir rasulah, semasa menjawab azan asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna muhammadar rasulullah, diampuni dosanya. Subhanallah. Belum lagi salat ya, baru menjawab azan dosa sudah diampun. Apalagi salatnya ya. Pengampunan dosa ini sebenarnya sejak dari uduk lagi. Kalau kita beruduk dengan menghayati uduk itu, setiap basuhan anggota uduk menghanyutkan dosa. Dia melangkah ke masjid, setiap langkahnya menghanyutkan dosa. Balik dari masjid, balik ke rumah menghanyutkan dosa. Memang layak dapat surga ya, memang layak dapat surga. Itu maka dikatakan dalam khutbah itu wajabat lahul jannah. Wajabat di sini kata ulama maknanya layak dapat surga. Bukan wajibnya Allah wajib bayar, tidak. Allah itu tidak ada yang wajib baginya. Masuk surga itu bukan karena bayar utang. Masuk surga itu karena keadil, karena rahmat Allah. Rasulullah dalam hadis baginda pernah mengatakan kepada sahabat, orang itu tidak akan masuk surga dengan ibadatnya, dengan banyaknya ibadat. Sahabat Nabi bertanya, "Wala anta ya Rasulullah? Kamu juga bukan begitu?" Kata Nabi Muhammad, "Bukan. Surga itu tidak dapat dibayar dengan ibadat. Surga itu mahal. Surga itu mahal." Ada dalam hadis meja kecil, tempat meletakkan cemeti, tongkat. Mejanya itu saja katanya lebih mahal daripada semua isi dunia ini. Macam mana nak bayar dengan solat kita ya? Masuk surga itu karena rahmat Allah, bukan karena layaknya kita dapat surga. Karena rahmat Allah. Terhindar dari azab neraka juga dikatakan dalam hadis karena keadilan Allah, bukan kemarahannya. Keadilannya, diadili dia. Kalau dia membuat amalan ahlul nar, dia akan masuk neraka lah. Kalau dia membuat amalan ahlul jannah, dia akan masuk jannah dengan rahmat Allah.
dengan limpah kurnia Allah. Itu maka kita saat masuk masjid selalu minta waftah li abwaab rahmatik. Bukakanlah bagiku ya Allah pintu-pintu rahmatmu. Ada juga hadis berkenaan dengan doa azan yang selalu kita baca. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'tah. Dalam satu riwayat ya, riwayat yang sahih, katanya bila kita baca doa itu halat lahu syafaati. Orang itu layak mendapat syafaat Nabi. Subhanallah. Jangan lupa ya. Jangan lupa bila menjawab azan, ingat dia punya hadis, walaupun tak hafal, ingat dia punya fadilatnya, ganjarannya. Subhanallah. Subhanallah. Tadi hadis apa? Hadis semua hadis sahih belaka ya. Semua hadis sahih belaka. Hadis Bukhari, hadis Muslim tentang doa tadi ya. Halal lahu syafaati itu. Layak mendapat syafaat Nabi. Kalau baca doa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'attah. Satu hadis ya. Kemudian ada juga sambungnya innaka la tukhliful mi'ad. Apa janjinya? Janjinya orang tu layak mendapat syafaat Rasulullah SAW. Hebatnya doa azan ya, yang didoakan sebenarnya Rasulullah. Bila kita membaca Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sampai akhirnya, itu doa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pulangannya dibayar nanti, layak mendapat syafaat Nabi. Jangan pernah lalai semasa mendengar azan. Waktu muazzin mengumandangkan asyhadu an la ilaha illallah, ada bacaannya tadi ya, sama dengan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian bila selesai azan juga, banyak hadis tentang azan ni. Ada juga seorang sahabat berjumpa Rasulullah SAW. Apa katanya? Ini berkenaan dengan fadilat muazzin. Fadilat muazzin ni orang yang azan mendapat ganjaran seperti sebanyak orang yang menyahut azan, memenuhi panggilan azan. Jadi ada seorang sahabat tertarik, ya Rasulullah, innal muadzinina yafdulunana, katanya. Orang-orang yang azan ini ngetop loh, katanya. Hebat. Dia mencapai pulangan yang tinggi. Sahabat Nabi sedar ya. Mereka mengerti. Orang azan ini meraih semua pahala orang yang salat, pahala orang itu tidak kurang. Kan top itu. Yafdulunana, ngetop. Jadi seolah-olah sahabat tadi meminta apa? Macam mana nak dapat ganjaran seperti orang yang azan? Orang itu tidak azan, tapi dapat pulangan seperti orang yang azan. Kata Rasulullah, kalau bahasa kitanya, kalau dipahami hadis itu, sanang, kata Rasulullah. Sanang. Kata baginda Rasulullah, yang penting kamu dengar azan, setiap panggilan azan itu kamu jawab, dan selesai azan minta tah, katanya. Faiza intahi tafassal. Dah selesai menjawab azan, mintalah, ya Allah, saya ingin ganjaran seperti orang yang azan tadi. Katanya doa sesudah azan makbul. Maka ulama mengatakan dalam ulasan hadis ini, siapa meminta sesudah azan, ya Allah, saya ingin ganjaran seperti orang yang azan ini, insya Allah dapat, kata Rasulullah. Bahasa Melayu pun tak apa ya. Bahasa Melayu pun tak apa. Lepas kita baca doa tadi, ada juga hadis tentang baca selawat. Itu maka ada juga hadis ataupun amalan orang kita, Rabbighfirli wa liwalidayya. Semuanya boleh belaka ya, karena berdoa sesudah azan itu makbul. Jadi kata Rasulullah, kalau ingin ganjaran seperti orang yang azan, dah selesai doa,
mintalah katanya. Ya Allah, saya ingin ganjaran seperti orang yang azan tadi. Kata Rasulullah, insya Allah dapat. Ini banyak diulaskan oleh ulama ya. Benda-benda yang ringan, tapi kita jarang yang buat. Ringan, jarang yang buat. Subhanallah. Sahabat Nabi, kepekaannya sangat tinggi. Bila Rasulullah menyampaikan hadis tentang azan, ya Rasulullah, macam mana ya? Orang azan itu hebatnya. Macam mana nak seperti itu? Kira-kira begitu maksudnya. Kata Rasulullah seperti yang dikatakan tadi, yang penting kamu selesai azan, mintalah. Subhanallah. Subhanallah. Tapi doa yang simple mau dibaca sesudah azan, termasuk juga lah doa yang kemarin khutbah Jumat minggu lepas tu ya. Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni, ataupun Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah. Al-afwa kemaafan, wal afiyah keafiatan. Itu dulu kita dah pernah sebut, itu merangkumi segala-galanya. Itu maka dalam akhir doa yang diajar baginda kepada sahabat yang bertanya itu, macam mana baiknya berdoa? Kata Rasulullah SAW, bacatah Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Ini cover semua hajat dunia akhirat, di covernya kata Rasulullah. Fa innahunna, doa yang pendek ini menghimpunkan semua keperluan dunia dan akhirat. Subhanallah. Subhanallah. Hebatnya ya. Hebatnya. Kita baca lagi. Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Begitulah ya. Subhanallah. Jangan pernah lalai waktu azan. Kadang-kadang orang waktu azan pun masih lagi dirintangi oleh benda-benda yang dia selalu dia pegang. Rugi ya, rugi. Tinggalkan semuanya, singkirkan semuanya, ketepikan semuanya. Dengarlah azan, jawab satu persatu. Jawab satu persatu. Kemudian waktu asyhadu an la ilaha illallah kita baca yang tadi ya. Demikian juga waktu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa bacanya tadi? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadir Rasulullah. Terjemahnya ada di bawah. Saya redha Allah sebagai Tuhanku, Islam sebagai agama, Muhammad sebagai nabi. Tiga benda ini ya. Allah sebagai Tuhan, ridha dia, suka dia, senang dia kepada, senang dia dengan Allah, senang dengan Islam, senang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kan ada selaraskan juga perbuatan dengan doa tadi ya. Jangan bercanggah. Jangan pokoknya dia senang Allah sebagai Tuhannya, Islam sebagai agama, Muhammad sebagai nabi, tapi tengok realitinya tidak senang. Kalau dia mengucapkan senang, redha, realitinya karena selaras lah ya. Jangan pula bercanggah. Kalau bercanggah bermasalah nanti doanya. Kenapa bercanggah? Dia menyatakan senang. Sahabat Nabi zaman dulu ya, dalam sejarah mereka ada di antaranya bila mendengar azan ini menangis. Sahabat Nabi menangis mendengar azan. Ditanya oleh sahabat yang lain, kenapa Tuhan menangis? Ceritakanlah kepada kami. Mendengar azan menangis, apa tu rahsianya? Tolong kasih tahu kami. Kami juga ingin menangis seperti Tuhan. Orang dulu macam itu ya. Orang dulu macam itu. Keakrabannya luar biasa. Sensitivitinya tinggi sekali. Tengok kawannya menangis dengar azan. Katanya dalam ceritanya ada sahabat Nabi sampai serbannya basah mendengar azan tu. Kata sahabat tadi, orang sekarang katanya ramai yang tak tahu azan tu. Kalau tahu azan, mesti datang memenuhi panggilan azan. Rupanya azan itu ada makna tersurat, ada makna tersirat. Bagi sahabat Nabi, ada makna tersurat, ada makna tersirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makna tersuratnya Allah Maha Agung, Allah Maha Besar.
Makna tersurat, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Makna tersiratnya, kalau Allah itu agung dan besar, penuhilah panggilannya. Jangan lagi sibuk dengan benda lain. Subhanallah. Kata sahabat yang menangis tadi, orang sekarang tidak nampaknya atau ramai yang tak nampak makna tersirat di balik azan itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Allah itu besar, Allah itu agung. Kenapa tidak dipenuhi panggilannya? Yang dikumandangkan itu kan panggilan azan. Panggilan azan itu kan menyuruh, menghimbau. Itu maka bila kita berdoa, kita sebut Allahumma rabba hazihi da'wati tammah. Ya Allah, Tuhan yang memiliki seruan yang sempurna ini. Seruan yang sempurna ini, tidak ada seruan yang hebat, yang top, hanya seruan azan. Itu yang kita sebut Allahumma rabba hadzihi da'wati tammah. Ya Allah, Tuhan yang memiliki, yang mempunyai seruan yang paling sempurna. Kalau memangnya sempurna, jangan diabaikan. Karena mengabaikan itu berarti menunjukkan kita tidak redha tadi ya. Kita ada cakap tadi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Dalam hadis lain, banyak hadis ni ya, katanya subhanallah, katanya siapa yang happy mendengar azan, bila azan berkumandang dia suka, katanya orang tu nanti masa keluar kubur senang. Siapa ingin ceria gembira waktu keluar kubur, dengarlah azan, gembiralah mendengar azan tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Itu maka Imam Ghazali mengisyaratkan, kalau kamu dengar azan, katanya, ingatlah hari kiamat, ingatlah hari berbangkit. Orang yang happy waktu hari berbangkit nanti, orang yang selalu memenuhi panggilan azan. Subhanallah, subhanallah. Hadis yang kita sebutkan tadi berkenaan dengan doa azan tadi, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'su maqama mahmudan allazi wa'attah. Itu hadis dari Imam Bukhari ya. Hadis dari Imam Bukhari. Subhanallah. Hadis yang berkenaan dengan jawaban asyhadu an la ilaha illallah tadi dengan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Hadis riwayat Imam Muslim. Kemudian juga hadis Imam Abu Daud dan Tirmizi mengatakan ad-du'a la yuraddu bainal adzan wal iqamah. Doa sangat makbul sesudah azan menunggu qamat. Doa sangat makbul sesudah azan menunggu qamat. Jangan tak berdoa, jangan diam saja. Jangan lepas sembahyang berdoa, antara azan dan qamat tak berdoa. Di sebagian masjid ya, tak silap termasuk Masjid Pulai, mereka sebelum qamat tu berdoa tu, macam berdoa lepas solat. Seorang akan baca teks doa, yang lain mengaminkan. Pergilah ke sana. Dululah, hamba pun dah lama juga tidak solat subuh di sana ya. Dulu begitu. Mereka tunggu paling kurang 20 menit. Kemudian sebelum qamat, imam atau Bilal atau yang bertugas akan baca doa, yang lain mengaminkan. Sangat bagus juga kalau kita solat sunat qabliyah, kita berdoa dalam sujud. Kalau kita berdoa dalam sujud, berarti faktor doa itu diijabah, dikabul oleh Allah. Pertama, berdoa dalam sujud. Yang kedua, berdoa antara azan dan qamat. Yang ketiga, berdoa di rumah Allah. Kalau mau yang keempat lagi, doakan istri, doakan suami, doakan orang lain. Jadi 4 faktor doanya makbul, mesti Allah dengar. Subhanallah. Berapa faktor tadi? Kalau orang tu solat sunat qabliyah sebelum solat fardu dan sesudah azan ya,
Pertama, dia berdoa dalam sujud. Yang kedua, time-nya antara azan dan qamat, makbul. Yang ketiga, di masjid, di rumah Allah. Yang keempat, apa tadi? Mendoakan orang lain. Doakan orang lain. Doakan istri, doakan suami. Jadi untung ya kalau istri juga berdoa antara azan dan qamat. Ini kata ulama termasuk orang yang rumahnya dekat dengan masjid. Contohnya kaum muslimat ya, dia sembahyang di rumah, dia dengar azan. Tengah azan tu jangan buat benda lain. Stop dulu, dengar, jawab satu persatu, dan selepas azan tu berdoalah. Sesudah azan doa lagi, apalagi dalam salat, apalagi dalam salat sunat ya. Kita biasakanlah meraih fadilat doa-doa mustajab nih, doa-doa mustajab. Subhanallah. Orang dulu ada cerita mereka bila mereka dengar azan, kalau azan berkumandang, tercatat dalam sejarah lembaran emas umat terdahulu, kalau mereka sedang bekerja bertukang katanya, memegang tukul ataupun pemukul, dia sedang memukul sesuatu, paku contohnya, dia sedang bekerja bertukang, bila azan berkumandang, kalau tangannya sedang naik memegang pemukul ataupun tukul tadi, tidak berani menjatuhkan, tidak berani, mesti stop sampai ditulis seperti itu ya. Jadi kita contohnya kalau azan berkumandang, kita melalui rumah Allah, dengar azan itu, berhentilah ya, berhentilah. Jangan lagi tekan minyak lagi ya. Jangan diteruskan, dan tidak ada yang kita sahut. Padahal azan itu dekat antara satu masjid dengan satu masjid. Kadang di satu kawasan itu sampai 3-4 azan didengar. Sampai 3-4 azan Masjid Umar Ali Saifuddin, azan Masjid Tamoy, Sungai Kebun, azan Burung Pingai, azan apalagi itu Pintu Malim, banyak. Satu waktu 4 lebih menara masjid mengumandangkan azan. Tapi kalau pergi ke masjid nanti tengok berapa orang. Tengoklah ya. Situlah kita selalu diperingatkan tentang fadilat azan ni. Jadi terutama doa tadi kita amalkanlah ya. Istri-istri yang tinggal di rumah, suruh mereka berhenti melakukan apa saja aktiviti waktu azan, rebutlah fadilah ini. Nanti bila si istri sembahyang di rumah, sembahyang sunat di rumah, doakan suami yang pergi masjid mendoakan istri, anak juga begitu dengan ayahnya ya. Ingatlah bahwa azan ini panggilan Allah, tiada panggilan setanding panggilan ilahi. Kita bukan hanya setakat slogan ataupun moto saja ya, kita sematkan di hati bahwa tiada panggilan setanding panggilan ilahi, lalu kita terapkan dalam kehidupan kita. Azan kayu ukur menentukan keadaan orang itu masa keluar dari kubur nanti. Dalam hadis sahih selalu juga dibincangkan oleh ulama ya. Jadi kita hendaklah bergembira mendengar azan. Maka itulah seperti yang dikatakan tadi, orang dulu bila dengar azan teringat hari kiamat, teringat keluar kubur. Begitu caranya ya. Bila nampak masjid teringat hari kiamat, oh masjid ini akan menyelamatkan aku nanti. Masjid ini akan menyelamatkan aku nanti. Orang yang hatinya terpaut ke masjid, terpaut mendengar azan, suka dengan salat berjamaah, salat sunat, majelis ilmu dan lain-lain ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa aghnina warḍa'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك
اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم احفظنا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا واحفظ شعب بروناي واحفظ شعوب الإسلامية يا مجيب السائلين اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه اللهم اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم واغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 تقبل الله منكم